Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев министрсен кабинечӗн пайташӗсемпе канашлу ирттерчӗ. Тӗп ыйту ял тӑрӑхӗсене малалла аталантарасси. Тӗлпулура республика Пуҫлӑхӗ ӗнер Раҫҫей Правительствин ертӳҫипе Дмитрий Медведевпа сӳтсе явнӑ программӑна паллаштарчӗ. Мускаври канашлӑва ялсене хӑтлӑх кӗртессипе малта пыракан регионсен ертӳҫисене йыхравланӑ. Асӑннӑ программӑна хатӗрленӗ чухне Чӑваш Ен опытне те шута илнӗ. Уйрӑмах яллӑ вырӑнсенче шкулсем ҫӗкленине, клубсемпе культура ҫурчӗсем тунине, ҫулсем хывнине, фельдшерпе акушер пункчӗсем уҫнине. Ялсен сӑн-сӑпатне ҫӗнетме кӑҫал ҫӗршыв хыснинче тата 25 миллиард тенкӗ хушма укҫа пӑхса хӑварнӑ. Ҫитес ҫулсенче икҫӗршер миллиард. Пӗтӗмпе вара ҫитес 5 ҫулта ял тӑрӑхӗсене аталантарас программӑна пурнӑҫа кӗртме 1 триллион тенке яхӑн усӑ курӗҫ. Ӗҫлӗ хута тишкернӗ май Михаил Игнатьев унта ялсенчи сывлӑх сыхлавне, ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелессине, ҫул-йӗрпе транспорт ыйтӑвӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрасса каларӗ. Чӑваш Еншӗн ҫӗнӗ программа питех те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Паян кун тӗлне республикӑра пурӑнакан 450 000 ҫын ялсенче тӗпленнӗ. Ку вӑл пӗтӗм халӑхӑн 38 процентне яхӑн. Раҫҫейри ял тӑрӑхӗсене аталантарас программӑна пуш уйӑхӗн 15-мӗшӗччен йӗркелесе ҫитермелле. Унта регионсен сӗнӗвӗсем тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ министрсене программӑри ӗҫ-пуҫа пурнӑҫлас тӗллевпе халех татӑклӑ тӗллевсем палӑртма хушрӗ. Правительствӑн кашни пайташӗ федераци министерствисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Борис Андреев.